Diphu Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Sixth Signatories Group of MOS 2021 amei kangni. Pini niphai 22 Vosik achiklo ningkan 2024, Diphu Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along son throk kedamtang risim kangtang kachi-o pen monsam kevan along kosonsi kachingthur nangjima lapen lapu Karbi Anglong SP lapen Additional SP pen kerapji. Ason ason kithi lapen kaprek kaprek ason rapponpo lapen bank along loan sita enlongpo pusi chechakpon. Pini bangso amei along kachetongdun lake PDCK Songbijit Ingti Kathar, KLNLF P Dili, KPLT Runrongpi, lasonsi ongdung asongjapo asongjapi atum chetongdun. Si kopi pisi sorkar pen kelongjima lapen methang ajakong pen kacharjapjima, lahai alam chethan chimumpon. Prodip Terang akehai lapen kerap jabang atum do-an lapen klembang kedo-an lapen kadek chatongrep pet jipo jipri kedo-an aphan neli ahin pen ning kangsong akardom nangpajirpon iklo, kardom. Pini neli labangso amei along nangkachetongdunlong abarsai kelong apot neli ning along pitlo lapen nelingtom kedo-an aphanta kachoro pajir iklo. Nanglitum song klem barim atum aphan matehang matehang kareng iji abarsai kelongji aphan nanglitum ahin pen karep aphan patirpi pensi ason ason asai dengponlo. Nelitum non an bo kapar kapangkrem. Karbi Anglong Autonomous Council deng rapet, board chairman kehai atum, parke, ena khun ding delo, Additional SP sir kehai, alangli tame ingtongdunpon, akehai lo. Parke nelitum song chok along klem rapet, kerap member akehai atum. Anparke dak pini kachetong kadokave song chok along klem rapet kethe keding atum. Lasi ahok lo, ilitum 2021 pen chetokdet aphi, ke ilitum agreement abostu kopima kosonma pen kopi tong doma kavema ilitum non chethekponlonglo. Lasi sila mana chinisi keme, je ajat alam akam pusitame political platform longlo, political lake, political jitu agenda pen chemang dami. Lasi itum non Karbi Anglong angkang sitame ilitum BJP government ilitum ningkan batai hini itum theklonglo. Narendra Modi Prime Minister sitame pini ningkan itum batai theklonglo, chetokdet pen. Lasi labangso a government chetokdet pen ilitum aphan implement pipi a point si kuri pima kuri pima labang ilitum ta chinilo. Je kechengsi abangke ilitum aphan rehab nangpilo, dun along lakh phli phli apot cheque nangronlo. Lapen ilitum penang ani keparong ilo. Lapen ako aphi thu abangke ilitum ako longthulo council pen. Tame kecheng ako ke lakh isi pulo. Tame lakh phokep phokep apot, suri phokep apot. Ta suri ingkoi ra pho pho batai hini nangpi pen ilitum chethek-longlo. Lapen ako ilitum non kedar atum men men cholonglo kipu line abang kelong nai ilitum long dolang abangke. Chiklo jon suri throk throk je ningkan kethom itum nangpi pu. Council ke itum nangpi pu agreement along kedo. Laso apot itum non puta longlelang. Lasi non kadokave kedar atum ta aning arlo kematha abangke la suri throk throk le longkrai anta ison baka kerap ke do tahai. pu nanglitum kamatha dolo, pen nelitum nangmathalo. Je nanglitum ke ahoklo, je contract sakuri ta long ke tadi, menmen ke. Sitame at least chiklo jonong suri throk throk abang nangtum nangle pon ta, account nangle pon ta itum masapso ke rehai doji pu alam ta dolo. Lasi pini meeting sitame ilitum pen main agenda ke-en ponlo pulo, je ilitum song throk atum, song throk atum, song pho atum suri throk throk kelongle dolang, lasi kosonsi ilitum kachepalongji ma. Lasi labangso kadokave alam sitame ilitum non SP sir nanglelo, additional SP dolo, lasi alangtum pen ilitum